Alani di hamuna saluhutna amangborunami, namborunami, pinompar ni ibotonami na gabe i. Parjolo di harorunami nangkaning nunga hupasahat hami singkat ni sipir tondi, i ma eme na marlundu. Anggiat ma tutu marhite na hupasahat hami, las ma rohamuna manjalo i. Asa marlundu ma di hamuna barita horas, marlundu ma di hamu hagabeon hasangapan tu angka ari na mangihut on. Emma tutu, Tulang. Asa dohononnami ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, sai lujuluju ma angka panamota. Emma tutu, rajanami. I ma tutu di hamuna amangborunami, di harorunami nuaeng dison, songon dalan ni tangiangnami, adong do diboan nantulangmuna dison tolu ulos sipasahatonnami, ulos sitorop rambu, songon dolannami mangidohon tu Amanta Debata, anggiat marhite ulaon sadari on, di naung tapangidohon marhite hamuna sabona hasuhuton, lumobi di hamu pinompar ni ibotonami naung gabe i, nang marhite angka tangiang ni natorop angka na mangkaholongi hamu. Ditangihon Debata i, asa anggiat ma ulos on tutu mangkirap sian na dao, manjou sian na jonok, asa lam ditambai Tuhanta ma di hamu angka pasupasuna, hagabeon, hasangapon, habisukon tu angka ari na mangihut on. Emma tutu. Boi ma di anakhon ni amangboru on, na di huta nang na di parserahan i, sai Tuhanta ma masumasu hamuna di angka laenami, ibotonami, sai Tuhanta ma masumasu angka ulaonmuna di huta nang na di parserahan i. Asa jumpangmu ma angka na pinarsintamuna, lumobi ma di angka na so gabe, asa gabe tu angka na mangihut. Songon i ma di hamuna amangborunami saluhutna, i ma di pinompar ni ibotonami na gabe i. Asa hami pe martangiang ma tu Amanta Debata, siala di bagasan sadari on, mansai las do rohanami marnida hamu, ala rimpa do hamu di ulaon sadari on. Alani i ma, mangido hami tu Amanta Debata, lam sisada ma rohamuna tu angka na mangihut, asa sada ma rohamuna rap mangangkat tu ginjang, rap manimbung tu toru. Asa rap sada ma rohamuna diihot holong na sian Debata. Sada satahi saoloan hamu na manggulut angka na uli na denggan. Asa dungkon i dung dos rohamuna angka amangboru, angka laenami, namborunami, dapotmu ma angka pasupasu sian Tuhanta. Alani i angka amangboru, sai Tuhanta ma na mamasumasu hamuna saluhutna, lumobi ma na mangihut di hamuna dohot holong na sian Tuhanta i. Asa tongtong masiaminaminan hamu, masianjuan hamu angka di na umur. Asa tu angka na mangihut, asa ala tangkas diboto hami di hamuna saluhutna pinompar ni ibotonami, marga raja do hamu, raja do hamu di luat Ranggigit on. Asa anggiat ma tutu gabe raja hamu saluhutna pinompar ni ibotonami, asa sangap hamu di luat Ranggigit on nang tu humaliangna. Alani i ma, asa dapot ma songon na nidok ni natuatua, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe di hamuna saluhutna pamoruonnami, molo tangkas hamu masipaolooloan. Emma tutu, rajanami. I ma tutu amangboru, andorang so hupasahat hami, jumolo ma jo hupasahat hami ulos sitorop rambu. Alani i tu hamuna pandenami, gondang ma, gondang mulamula i, las madung ma tu gondang liatliat laho pasahathon ulos. Sai ditambai Tuhanta ma di hamu pasupasuna, di hagabeon, di hamoraon, di habisuhon, di hasangapon, lumobi ma nang di dos ni roha. Alani i ma amangboru, asa dapot ma songon na nidok ni natuatua dohononnami, asa timbo inna tiang ni ruma, timboan tiang ni sopo. Nunga tung ganjang umur ni amangboru on, asi ma roha ni Amanta Debata di hamuna saluhutna, sai lam gumanjang ma umurmuna na umposo. Emma tutu. Emma tutu, asa hupaoloolo hami, pinantik pinajulu ma inna di topi ni tapian. Tu dia pe hamuna saluhutna pinompar ni iboto nami Mijur, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Ima tutu raja nami.